Tag kis no ces kuv tsev neeg kuv cov nyab cov nus kuv cov dab laug lawv noj mov npua noj tshais tag ces lawv mus tsev lawm. Lawv mus los lawv ua kuv dai siab dhuam. Twb tuaj tau nag hmo ib hnub tseem hnub no hnub thib peb lawm, thaum twb tuaj. Ces noj tshais no tau ces peb cov dab laug mus tsev lawm, ces mus rau thoob no mi lawm. Yog leej twg pom thiab no los ho tsa ntxiv xoo pub rau peb thiab, tuaj teb kawg kiag li. Mus tsev, mus tsev ces kuv dai siab dhuam na, kuv siab pom thi. Tsis noj, nej tuaj txog ib zaug los noj mov qhuav xwb os, twb ua tsis laib ib pluag noj li.